Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus na. Zoo siab tshaj plaws hnub no kuv los ntsib nej cov phooj ywg sawv daws. Xws li kuv tsis muaj YouTube lawm ces kuv yuav los ntsib tsis tau nej na, ces kuv ntsib saum Fev no xwb. Leej twg yog hnov kuv zaj lus no los muab xa ncaj qha mus rau tus Nqeeb Muas, tus Tsab Ntse, tus Tsab Ntse tias yuav yog Hmoob ib los nto 10 leej rau saud kuv mam li hais cov lus tseem ceeb na, ho tam sim tsis tau nto, nto kiag lawm ces kuv yuav hais na. Nyob zoo na cov phooj ywg na, tsis yog nej teeb meem tus twg tsis nyiam sib cav sib ceg ces txhob noog thiab na. Kuv yuav hais tseeb kiag rau cov lus no mus rau Nqeeb Muas na. Tus maum dev xyob txhiaj, tus maum dev uas aim luag tej txiv, tus maum dev uas tsis paub txaj muag rau lub ntiaj teb na. Hnub no kuv nyiaj ntxeem tsis tau koj ne maum dev na. Kuv hais tseeb kiag rau koj na. Koj hais tias, kuv yuav hais nqe zuj zus na. Nqe thib ib, koj hais koj zaj video koj hais tias thaum uas Yeeb Tsim yuav mus nrog cov kwv tij nyob, koj twb hu nrog kuv sab laj no puas yog? Es koj hais tias yog kam no tso Yeeb Tsim nrog peb nyob, es txawm tias tsis nyob ntawm kuv los mus nyob nram koj no puas yog? Es koj mam li ua tus soj ntsuam nws no puas yog? Kuv hais tseeb hlo rau nej ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus na. Tus maum dev no na, kuv yeej hais tseeb kiag tias hnub no kuv tsis ntshai tub qaug nws lub pim na. Nws lub pim twb tawm saum txaj tas lawm kuv tsis txaj muag nws na. Kuv hais tseeb kiag rau nej na. Thaum ntawd na kuv hais tias, kuv yeej ntseeg hais tias nws yog kuv ib tug muam, kuv hwm nws. Kuv thiaj hais tias, muam, ua ntej kuv yuav xa Yeeb Tsim los yog Yeeb Tsim cov kwv tij yuav tuaj tos Yeeb Tsim, seb koj puas pab tau lub tswv yim li cas rau kuv no na. Ces Nqeeb Muas yeej hais rau kuv Tsheej Muas hais tias, kuv hais no rau koj na, yog koj tso Yeeb Tsim Lauj mus nrog cov kwv tij ces kuv yuav mus hais rau nom tswv na, tuaj ntes koj coj mus ua twj, mus nyob nkuaj na. Vim rau qhov tias koj yuav tso ib tug tib neeg txhaum cai mus rov qab ua phem rau lub ntiaj teb na. Yog koj xav kom zoo rau koj no ces koj tso Yeeb Tsim Lauj nyob twj ywm, peb hnub tom qab xwb ces kuv coj tas npluaj tuaj ntes Yeeb Tsim ces Yeeb Tsim cov nyiaj los koj tau noj tib si. Koj tseem tau lub koob lub npe zoo thiab no na. Nqeeb Muas lub tswv yim na, ib zaug nej mus noog Nqeeb Muas zaj video na, nej paub tseeb tshaj plaws na. Nws yog tus hais tias kuv mas phem npaum ub npaum no na, kuv phem tiag tiag. Mas cov ib yam li ib zaug no leej twg xav xa nyiaj rau Yeeb Tsim na, tsis tas xa rau kuv, tsuas yog tias ntseeg xov xwm 52, ntseeg Nqeeb Muas es xa rau ob tug na. Nej mus noog na, tab tus no yog thawj tug rhuav Yeeb Tsim thiab kuv na. Nws ntxub kuv vim li cas? Kuv hais tseeb hlo rau nej cov phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv npau taws, kuv tsis yog hais phem rau nej, kuv hais phem rau Nqeeb Muas xwb na. Nqeeb Muas yog ib tug neeg tsab ntse tshaj plaws, lim hiam tshaj plaws nyob lub qab ntuj khwb no, kuv hais tseeb kiag. Thaum Yeej Xa Los nyob Xoo Mav no, nws los ua qhov hais tias sib tw hu nkauj nyob rau ntawm peb lub teb chaws Pheej Kab no. Ces Yeej Xa Los ces yeej ib puas tsav yam yog hais ib yam li kom kuv nrog Yeej Xa Los pib na, thaum pib txog thaum xaus na. Ces Yeej Xa Los thiaj caw Nqeeb Muas na, caw Nqeeb Muas tuaj ua tus soj ntsuam hais tias tus muab kev ncaj ncees rau cov tub ntxhais hu nkauj, es tus twg hu tau zoo thiab tsis zoo los Nqeeb Muas tus hais tias muab thib ib thib ob thib peb no mas. Ces Nqeeb Muas tuaj ces Nqeeb Muas txawm cia li muab na, Nqeeb Muas muab mas tsis raws ib yam txhua leej txhua tus xav na, hais tiag tiag. Mas Nqeeb Muas muab rau tus uas pab pab Nqeeb Muas ib txwm yav tag dhau los, kuv hais li no tsis yog tias saib tsis taus Nkauj Sua thiab Nkauj Ntxawm na, kuv hais tiag na. Nqeeb Muas muab li no, mas ua rau cov tib neeg nyob deb tuaj txawm tias luag yuav hu nkauj zoo npaum luaj twg los luag yeej tsis tau ib yam khoom dab tsi mus tsev li. Kuv hais tseeb rau nej. Tab sis cov tib neeg uas nyob tom nraud noog hais tias ua cas tus tsim nyog tau ho tsis tau, tus tsis tsim nyog tau cas ho tau no ces kuv thiaj noog Nqeeb hais tias yog vim li cas ho zoo li no. Es qhov no yog tias sib twv hu nkauj los yog sib twv ua las voos no na, Nqeeb Muas tias sib twv hu nkauj. Kuv tias yog tias sib twv hu nkauj koj yuav tsum muab saib qhov tias hu nkauj lub suab zoo tiag tiag koj mam tso. Yog tias koj lam tau lam tso li no mas tsis haum. Nqeeb Muas tias raws tag nrho ib yam kuv saib cov tib neeg uas tuaj xeem nkauj hnub no na, kuv yog ib tug uas mus nyob rau, mus kawm rau teb chaws Haj Nuj na, kuv nyob plaub xyoos mas nim kawm hu nkauj nkaus nkaus xwb, mas tsis muaj ib tug tsim nyog tau zeeg ib li, mas kuv xav muab tus twg los muab li nkaus no na. Nqeeb Muas mas hais li no na. Ces kuv tias o, yog koj ua ib tug saib xyuas kev ncaj ncees rau cov tub ntxhais hu nkauj, koj hais li ko xwb. Ces kuv yuav lav tsis tau koj lo lus na. Kuv hais tseeb kiag, yeej xa luag. Zaj ib yam li nws qhov uas nws yuav tuaj sib tw hu nkauj no no ces nws hais tias ua sib tw hu nkauj, nom tswv tsis pub, ces nws thiaj li muab dag hais tias yog ua dab tsi zoo siab rau nws zaj nkauj tau 2 lab view, ces nws thov kuv, nws tuaj kom kuv thov pem no, ua rau, thiaj li tuaj ua rau pem no. Tab thaum kawg zoo li no kuv tsis zoo siab, ces kuv yog tus uas yuav pab 2 lab rau Yeej Xa Lus ua qhov no, tab sis thaum kawg ua tsis ncaj ncees kuv tsis pab na, hais tiag na. Ces Nqeeb Muas ntxub kuv qhov no vim cas? Nqeeb Muas hais tias Nqeeb Muas 4 xyoos nyob rau qhov tias kawm hu nkauj no na, kawm theej nyaj xwb no na, 4 năm học theej nhạc thôi. Mas cov uas tub ntxhais hluas tuaj hu nkauj hnub ntawd mas tsis tsim nyog ib tug Nqeeb Muas muab zeeg ib kiag no na. Es Nqeeb Muas xav muab tus twg ces muab xwb no na, kuv hais tiag rau nej na. Ces kuv thiaj tias, yog li cas es ho zoo li koj, yog qhov no yog koj lub tswv yim los Yeej Xa Lus lub tswv yim? Tsis yog leej twg lub tswv yim, tab sis peb saib tag nrho tsis muaj ib tug tsim nyog tau li. Kuv hais rau nej na, tsis tsim nyog tau thiab tsim nyog tau kuv tsis quav ntsej. Tab sis muaj coob leej ntau tus tsheej neeg 20 30 leej, es xaiv ib tug hu zoo tshaj plaws ntawd coj los ua zeeg ib xwb twb yog qhov zoo tshaj plaws lawm. Tab sis nws hais lo lus no, nws muab nws tus kheej ntaus nqi loj tshaj plaws siab tshaj plaws qhov siab na. Nws xav tias cov tub ntxhais nyob teb chaws Nyab Laj tsis muaj ib tug hu nkauj zoo npaum nws na. Nqeeb Muas koj na hu nkauj cuag nkaus dev quaj xwb na, kuv hais tseeb kiag rau koj na. Koj lub suab nkauj koj hais tiag tiag, kuv noog ces cuag nkaus dev vwm dev quaj xwb, kuv tsis khes koj me li os. Koj rhuav kuv ntau yam, hnub no kuv tsis fwm koj na. Tom ntej na, koj ntau tsav ntau yam ib me ntsis kuv mam hais tom qab, kuv yuav hais qhov no kom kawg kawg tso. Ces kuv thiaj noog koj hais tias, yog vim li cas koj ho hais li? Nws hais tias nws siv 4 lub xyoo coj mus kawm hu nkauj xwb no na, tsis noj tsis haus li, tsis ua hauj lwm dab tsi li, 4 xyoos nyob yeej kawm hu nkauj xwb no lauj. Nws hais no na. Ces kuv hais tias yog li ntawd es cov zeeg ob zeeg peb ntawd ne yog li cas no ces nws hais tias cov zeeg ob zeeg peb ces peb yuav tsum xaiv tib neeg es faib sib txig thiab no na. Kuv npau taws os, hais lo lus no kuv npau taws. Kuv thiaj hais tias yog vim li cas es koj hais tias faib sib txig? Yog koj lam faib sib txig ces koj ho tsis faib rau kuv tus no na, kuv hais tseeb kiag no. Ces Nqeeb hais tias es koj tus yog leej twg cas koj ho tsis qhia kuv paub no na. Ces kuv hais tseeb kiag kuv tias kuv tus yog Txoov Xyooj na, Txoov Xyooj tus ua zaj movie hais tias Nyab Liam Txwv no tus diễn viên chính Txoov Xyooj ntawd no na. Ces Nqeeb Muas tias ua cas li koj, koj tsis hais rau kuv ua ntej na no na. Nej noog kuv cov lus na, tsis yog los hais na. Kuv xav muab cov tin nhắn, cov Messenger Nqeeb Muas wb tau kaw lus thiab wb tau sib hais tseg no tso tib si rau nej noog ib hnub saum no. Nqeeb Muas hais li kuv tias, Nqeeb Muas tias cas koj tsis hais rau kuv ua ntej na? Kuv tias kuv xav tias nej txoj kev sib tw hu nkauj zaum no yog ib qhov kev ncaj ncees. Muab kev ncaj ncees los xaiv ib tug neeg hais tias nws muaj peev xwm tiag tiag, hu nkauj zoo tiag tiag no na. Ces kuv thaum lawv muab tag kuv tsis zoo siab hais tiag tiag ntawm kuv tus kheej. Ces kuv thiaj hlub cov tib neeg nyob deb tuaj muaj lub suab zoo tab sis tsis tau ib zeeg dab tsi mus tsev. Kuv rho tau 1 lab ntawm kuv tus kheej coj mus pub rau ob tug ntxhais nyob deb tshaj plaws tuaj, Has Zas thiab Moos Nyem tuaj na. Hais tseeb kiag rau nej, ces Nqeeb Muas paub tau tias kuv ntxub Nqeeb Muas qhov no, kuv ua qhov no ces cuag li tias tsis ncaj ncees rau Nqeeb Muas los tias tsis hwm Nqeeb Muas no na. Ces Nqeeb Muas thiaj ntxub kuv tag npaum no na. Ces tej no twb dhau tas mus tsis muaj dab tsi lawm. Tab sis Nqeeb Muas zaj video ua sib aim ua paum tawm tag saum txaj na, nej pom lawm ka. Nej tus phooj ywg twg nej yeej pom na. Zaj video uas Nqeeb Muas thiab tus hluas nraug thiab ob tug sib aim, tus txiv thiab tus txiv yawg thiab cov kwv tij tuaj ntes tau na, sib aim ua paum tawm tag saum txaj ntuj nciab ntawd na, nej pom na. Ces Nqeeb Muas tseem muab iab liam tias yog kuv Tsheej Muas kuv rho nyiaj mus yuav ntawm cov tib neeg uas thaij ntawd. Nqeeb na, kuv hais rau koj na, koj liam kuv txaus lawm na. Hnub no kuv tsis hwm koj na. Kuv hwm kuv cov phauj, kuv hwm kuv cov yawg laus, kuv hwm kuv cov txheeb cov ze nyob teb chaws Amelikas. Lawv hais li cas kuv ntseeg lawv li ntawd. Lawv kom kuv zam koj, lawv kom kuv hwm koj, kuv hwm koj. Maiv Tsuj neb na, neb sib ceg sib cav loj tshaj plaws, kuv los cheem neb, kuv cheem rau qhov zoo tshaj plaws, kuv twb tsis hais koj ib lo lus siab. Kuv twb tsis hais ib lo lus siab rau Maiv Tsuj na. Hais tias kuv xav tias peb cov xeem Muas tsawg tshaj plaws nyob teb chaws Nyab Laj tsis muaj tsawg leej tsawg tus. Kuv hwm koj na, hwm koj txog npaum no na, koj rhuav kuv npaum twg los kuv ua ntsej lag muag dig na. Kuv tsis hais. Tab sis cas koj nrhiav txhua txoj hauv kev coj los rhuav tshem kuv? Vim tib qho hais tias koj muab kev ncaj ncees rau cov tub ntxhais hu nkauj no, kuv ua tus uas tawm, kuv ua tus hais tias koj ua li ntawd tsis ncaj ncees no tau qaug koj heev los? Es koj zoo heev puas yog? Koj ntse npaum li cas? Kuv hais koj, kev sib tw hu nkauj, peb tsis tau yuav muaj xam hais tias kev sib tw ua las voos na. Nej mus saib rau qhov tias yeej xa lus sib tw hu nkauj no na, kuv hais tseeb kiag. Tus ua las voos zoo tshaj plaws tus tau zeem ib na. Ho tus hu nkauj zoo tshaj plaws ces tau ib tog quav dev mus tsev na. Hais tseeb kiag rau nej na. Li no tseem hais tias sib tw hu nkauj li cas? Noog nej, thaum kawg na koj tseem liam kuv ntau tsav ntau yam. Koj liam hais tias kuv Tsheej Muas mus nyob nkuaj tau li pes tsawg lub xyoo es kuv cov neeg hauv tsev mam li coj nyiaj tuaj txhiv kuv tawm los. Kuv tawm los kuv tseem rov qab li mus rau pem Moos Nyem, kuv mus keeb rau cov tib neeg uas ua teb chaws Hmoob pem. Es kuv mus nrog lawv tus nom, tus thawj coj ntawd sib tham tsis haum, es thiaj muab kuv ntiab los. Es kuv rov qab los ib zaug no kuv thiaj li kauv keeb rau cov neej tsa los cov kwv tij Hmoob nyob tim Amelikas, es kuv yuav ua ib tug ntxeev siab rau teb chaws. Koj tus ntsej muag dev ntawm koj ko na, hais tseeb kiag rau koj na. Muaj pov thawj tib si, tsis yog tias tsis muaj pov thawj kuv lam tau lam hais na, kuv hais tseeb kiag rau nej. Kuv xav hais tias kuv muab thaij cia muaj ib hnub kuv siv txog, yeej muaj ib hnub kuv siv txog. Hais tias na, Nqeeb Muas yog ib tug neeg ntse tab sis ib tug neeg siab kub, txhua tsav txhua yam nws tsis muab xav ntej. Nws muab ua tej yam uas muaj tsis dhau cai na, kuv hais tias nws hais tias kuv ntxeev siab rau teb chaws Nyab Laj na. Ces kuv tos ntsoov na, kuv tos ntsoov nws cov pov thawj kuv yeej muab thaij cia tib si, kuv yeej tsis tseg ib qho tias kuv tsis thaij na. Muaj ib hnub twg nom tswv tuaj ua hauj lwm rau kuv ua tag kuv mam li ua rau koj. Ho yog tias nom tswv tsis tuaj ua hauj lwm rau kuv, kuv xav hais tias koj thiab kuv tas li. Hais tseeb kiag rau koj, qhia tseeb tseeb rau nej cov phooj ywg sawv daws na, Nqeeb Muas yog ib tug liaj tshaj plaws. Tsis yog tias tsis muaj pov thawj kuv lam tau lam hais na, kuv hais tseeb kiag rau nej. Kuv xav hais tias kuv muab thaij cia muaj ib hnub kuv siv txog, yeej muaj ib hnub kuv siv txog. Hais tias na, Nqeeb Muas yog ib tug neeg ntse tab sis ib tug neeg siab kub, txhua tsav txhua yam nws tsis muab xav ntej. Nws muab ua tej yam uas muaj tsis dhau cai na, kuv hais tias nws hais tias kuv ntxeev siab rau teb chaws Nyab Laj na. Ces kuv tos ntsoov na, kuv tos ntsoov nws cov pov thawj kuv yeej muab thaij cia tib si, kuv yeej tsis tseg ib qho tias kuv tsis thaij na. Muaj ib hnub twg nom tswv tuaj ua hauj lwm rau kuv ua tag kuv mam li ua rau koj. Ho yog tias nom tswv tsis tuaj ua hauj lwm rau kuv, kuv xav hais tias koj thiab kuv tas li. Hais tseeb kiag rau koj, qhia tseeb tseeb rau nej cov phooj ywg sawv daws na, Nqeeb Muas yog ib tug liaj tshaj plaws na. Kuv tus phauj nyob teb chaws Australia, nws xa tau li 150 dollar los rau peb cov kwv tij ua kev lom zem na. Kuv hais qhov no na, nws xa los rau peb ua kev lom zem hais tias ntawm peb cov kwv tij, peb ntev ntev peb mam sib ntsib na. Peb mam sib ntsib, peb sib twv thiab kom ua kev lom zem ua exercise na, lus Askiv na. Peb muab coj ua kev lom zem no xwb, nws tseem muab coj hais xov xwm hais tias peb nim tsis pub tus loj tus siab dhia npaum ub npaum no. Nej xav, ib tug neeg ntse tag npaum no na, nws xav tias nws ntse tab sis ntse dhau qwb dhau lawm, siv tsis tau. Hais tseeb kiag rau Nqeeb Muas dev na, kuv hais rau koj na, kuv Tsheej Muas yog thawj thawj tug los tawm tsam cov Nyab Laj uas muab Hmoob cov khaub ncaws coj hnav mus ua video na. Koj mus saib ib zaug no nyob rau koom txoos Hmoob na, saib leej twg zaj video yog zaj uas tau share ntau tshaj plaws thiab like ntau tshaj plaws thiab lawv qhuas tshaj plaws na, yog kuv Tsheej Muas na, tsis yog koj na. Koj nim khav txog qhov twg koj nim khav tias kuv Nqeeb Muas na. Kuv nim yog tus tawm tsam Nyab Laj na, Nyab Laj nim muab peb cov khaub ncaws Hmoob hnav li ub li no coj mus ua phem li ub no, kuv yog thawj thawj tug tawm tsam es Hmoob Mes Kas nim xa nyiaj coj los pab rau kuv qhov ntawd, quav dev quav pim ntawm koj. Kuv yog thawj thawj tug na, kuv los tawm tsam na. Kuv tseem tau ib nyuag muaj plaub tsib puas leej peb mus tua ob tshooj YouTube tua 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 tuag kiag plaub zaj video lawv mam tawm los thov peb na. Es koj khav tias koj ob lo lus coj los hais na, es lawv nim tawm los thov, phij, ntsej muag dev. Yog koj qias neeg tag npaum li, kuv tsis khav theeb xws li koj na. Kuv yog ib tug neeg kuv ua qhov twg kuv ua dub txig kuv ua vim peb Hmoob na. Koj na koj ua vim dab tsi? Koj lub koob lub npe puas tag, koj sib aim saum txaj paum tawm tag lauj. Paum tawm tag no ces ib zaug koj tsis muaj koob muaj npe coj los khwv noj khwv haus. Koj muab kuv rhuav tshem npaum ub npaum no, koj rhuav tshem tus ub npaum ub npaum no, los noog kom meej na. Koj xav paub hais tias yog vim li cas Nyab Laj tawm los thov txim peb, noog kuv na. Kuv yog thawj thawj tug qhia tau rau koj na, qhia tau rau peb tsoom Hmoob thoob ntuj na. Qhov no peb ua qhov hais tias npiv maj tsis qhia rau leej twg na. Koj yeej pom kuv zaj video kuv tso kuv Tsheej Muas Production. Kuv caw peb ib tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj los nkag rau kuv lub hoob ntawd, peb tawm tsam cov tib neeg lim hiam, cov tib neeg ntawd. Peb tuaj tua tua muaj 300 leej tuaj tua tua kiag plaub zaj video, ob lub YouTube tua kiag plaub zaj video, lawv mam tawm los thov txim na. Lawv ntshai lawv tshooj YouTube tuag lawv mam thov txim na. Tsis yog tias koj ob lo lus ntxi ntxi pim koj lawv los thov txim koj na dev. Koj xav tias koj ntse heev no puas yog? Koj tseem hais tias muaj ib hnub koj yuav kom nom tswv tuaj muab kuv khi, kuv tos ntsoov ob txhais tes no nyob ntawm no tos koj na. Tos ntsoov seb hnub twg koj yuav tuaj khi kuv na. Seb koj puas muaj pov thawj dab tsi tseem ceeb los khi tau kuv Tsheej Muas. Kuv ua txhua yam, kuv ua txhua yam tsis lim hiam ib yam koj, tsis zais siab ib yam koj lauj. Kuv yeej ua dawb paug ntawm kuv lub siab lub ntsws li Nqeeb Muas lauj. Kuv tsis tau yuav ua hauj lwm qab rooj ib yam koj es npaum ub npaum no koj mus iab liam lwm tus Hmoob li ub li no. Sib tw lub suab na. Tab Nqeeb Muas txawm cia li muab ob qhov hais tias sib tw, ob tug ntawd nim hnav tau khaub ncaws zoo lauj, nim ua tau las voos zoo lauj. Ho cov suab ces tsis muaj ib tug tsim nyog Nqeeb Muas muab li. Nqeeb Muas nyiam nyob kiag plaub lub xyoos mas Nqeeb Muas nyiam kawm hu nkauj xwb. Ntuj, cas koj cov nkauj kuv noog kuv twb yuav ntuav na Nqeeb dev. Koj cov nkauj tsuas koj ib leeg noog xwb Nqeeb. Zaj hu li cas ne? Hlub nrog nraug laus thiaj li muaj zog. Ua tiag tiag Nqeeb, koj zaj nkauj koj mas kuv tias kuv noog mas kuv mas ntuj kub ncaus mas nrog zis kuv mas luag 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 plab tawm mob tas. Ib tug neeg hu nkauj li ko xwb hais tias koj siv plaub lub xyoos coj mus kawm theej nyas, tau qaug rau theej nyas na kuv hais rau koj na. Kuv tso Nqeeb Muas zaj nkauj rau koj noog, nej sawv daws noog na. Nqeeb Muas zaj nkauj hais tias ua li cas ne? Hlub nrog laus thiaj txawj nthov na ha. Nej noog Nqeeb Muas zaj nkauj, hlub nrog laus thiaj txawj nthov na, thiaj txawj ua thiaj txawj aim Nqeeb Muas thiaj zoo nyob no na. Nej siab ntev ib pliag na, kuv tso Nqeeb Muas zaj nkauj rau nej mloog es nej paub hais tias ib tug neeg siv plaub lub xyoos no mus kawm hu nkauj xwb no na. Zoo luag tiag tiag. Siv plaub lub xyoos mus kawm hu nkauj xwb es cov tub ntxhais tuaj sib tw hu nkauj ntawd tsis muaj tsim nyog ib tug hais tias nws yuav tso zeeg ib no na. Los muab suav ne, ntshe zaj no txhob hais tias zaj no tseem yuav nyiag lawv li coj los hu xwb lawv twb muab tua kiag thiab no. Tos me na, kuv hais txog ntawm kuv tus YouTube na, Nqeeb dev na, ib tug ruam li koj na, ua tseeb kiag rau koj na. Koj lub YouTube ko nce li no yog muaj leej twg? Muaj kuv Tsheej Muas na, muaj Yeeb Tsim thiab kuv na. Koj tuaj thov kuv yuav laug peb na, kuv mam li tso koj thaij zaj video, kuv mam pab kho koj lub YouTube tib si kuas si na. Kuv mam pab koj rub no, kuv mam pab koj xem tib si na. Lawv thiaj xav tias koj yog ib tug neeg zoo na, lawv thiaj los txhawb nqa koj na, koj thiaj muaj hnub no na, koj tus YouTube na. Ua thaum kawg koj ntxeev siab rau kuv. Koj tus YouTube ib zaug koj saib muaj dev saib na, cov dev phim nkaus koj hais tias niaj hnub mus aim luag tej txiv luag tej tub hluas ces thiaj li saib xwb na, Nqeeb dev. Koj hais tias kuv ob tug phauj uas xa nyiaj rau kuv ntawd yog dag. Ib hnub twg na, kuv ua tau kuv lub vaj lub tsev tiav lawm, koj yuav txaj muag na maum dev na. Koj kav tsij hu nom tswv tuaj, kuv muaj ntaub ntawv rho nyiaj tib si. Hais tseeb kiag rau koj, kuv cov phauj los tseem tuav cov ntaub ntawv xa nyiaj tib si. Tsis ntshai tub qaug koj. Ho kuv lub YouTube koj hais tias kuv nim muab muag, nim muaj ib tug hais rau koj tias kuv lub YouTube kuv nim muab muag lawm. Maum dev phij. Ruam zoo li koj na, paub dab tsi txog YouTube na Nqeeb dev? Koj paub dab tsi na? Es koj lam tau lam hais, qhov hais tias peb ua ib xais xais ntawd xwb, peb yuav khaub ncaws peb sib dhia ua ib xais xais ntawd xwb koj thiaj hais tias nws ua kev sib tw dhia mas ua li ntawd mas tsis ncaj ncees, maum dev tuag. Kuv tus phauj hlub peb na, hlub kuv cov kwv tij na, Nws xa nyiaj rau peb ua exercise, ua peb kev lom zem na rau ntiaj teb saib xwb na. Tsis yog tias peb yuav kev sib tw dhia npaum ub npaum yam no yam koj hais na npaum dev. Khav tau npaum koj, niam hais tias koj yuav ntiav hlo lub nroog Xeem Las nrad.